Karlitang orivel timong aphan ki pathi atum aphan nep etlo puki ahok kali Karlitang orivel timong aphan ki pathi vekatum non puta rong along si juipun Kedamtang arkoi ni phain koi reki thomarni tapat pen kachi hoilok Lapang-ap adung langsang tiaroi along an Karbi Youth Association amai pu Marlof timung Bihue tek parjana bang pu Crossville timung atum West Dentia Hills Meghalaya pen West Karbi anglong ahoi ke paru tapat pen Lapang-ap along na kahomre hut law and order administration an parta sarkar kachari atum tapat aro amikar Karlitang orivel timung aphan ke pathia bang pu atum aphan non puta kine phek theda ro puthak lam the paklang. Law 1951 ating apilar isi hini kahi no dulu silang teng si apang 1951 ke tangat adim thought se non akimi bang stame reinstall tu tu si itum cek roilo lapen kethur klong ahoi adui ahoi long kethur klong je phan police outpost stame ba battalion camp stame ki bipon je phan se cek roi pon lo itum sarkar pa ching ki ateng ke ton pin kopini ang thek keklang pon dolo ma non cheklo yon ni yon thom pleng at lo se non mat ke election te bokher lo pot election judda te claim ik pinang po akunili tum tame pressurize kuri tu po labang ke non la election apilote langsung kambang cheng je phan se ni tum bin ben Lason thot si adui ahoi ro aphan non puta ki thir thip ki claim ki dam kawi dera jok puthot arni atarik ki hotawi pinang bong chomang pen karbiang bong ronthama ki thuji angring thetan pinpur me aningkan wangta ningkan jut podok do hut hidi stock ki ro hut pulute lam thama anparta adui ahoi puthak ronthama ki dokok lapuson theklong kedam tang surhini ra inkoira trok prayer cheklo pen ki chenglok phai kunia cheklo an Lapang-ap along kido khasi panar atum bidi kang lim lapen jakong khorang nang thursi kaching kiching wa lam do an pate pek pen sok kirot kang hu lapuson asai nang claim lanta kalisi karbia tum ke pangreng api jasemet chainong bi vo phak do anta kang hu pen kachipu hongja perli nang ri bomsi kijut ke karbia muni tapara ro amikar orivel timu aphan apranar muddet ke pathia bang pho tum aphan non puta kiritar lip pon kavidera jok ro arlo jui phunsi theklong nona teng pulute West Dentia Hills Meghalaya ke parlo Lapang-ap ahin pen kedo joyji kali puta ka pheri phun arada tumpen chethan rinti halapu sojeng amreng border development committee along adui ahoi kitir thipjia ke mangalong rong thong ke brahini ki chari pon SABDC amai phu Augustine Hanse pen ke AC ki chari CM Dr Tuliram rong ha phan chuningri halapu law and order atum sita me labang so puthak kitir thip adui ahoi kachirai kom pa media phan RDP pen moapi ronthama dojok project phan ta pachini tangte Pherangkia thaino KYE amai phu Marlof timung Bihue tek actor Crossville timung an parta SABDC amai phu Augustine Hanse pen lam theke jai arju iksina la pelada kadu gani tumrong thom kare mi do kami ni tum khala bangsut ki tok chelang tame ini ke permanent solution lola oke kama bang lang tum law and order la pen administration bang bang kam chiklen ke pu kasi nili tum pu bomlo je ke tok chelang bang kala ke tijoy ki kali la bang ke adiri yo se tok lo pot la bang ke nili batai tame non ki do bom disi banta nili request bom pu bom la pen na border mi set tumi aku tumi da la tuma DSP atum benta nili tumi heta pulang kasi la daga bang ke la nona teng rondong te permanent solution hotu wang wada ta athe pachi to ko chelang teng ban ke som ta chun chedat la neli gelan to ite tini betu ta non neli dobom ke tapat si dolo no portomon ke first kuni ne maklam bo labang ke mekle lodi labang ke 1951 kan se ladakh ke kache plak lomoti adim bang hadi ase border area pulote da kamu herlang nala neli kitme pulo da ka police outpost di lata pabjin pen bi asonte neoji la pen hala juntu pillar apa 1951 ben daki ya pillar do hala ke no hino daglo pusitu ase lata nola election jurpen pabjin pen eda jume lata news report KTV news